Renungan Harian HKBP Selasa 10 April 2020. Partigor na bersyohot marhapaseon. Turpuk sadarion Habakuk bintu 2 ayat 4. Idama nateal do ibana dang tigor rohana di bagasan. Alay anggo halak partigori manguludo binahen ni parsyohot na marhapaseon. Partigor na marsihohot marhaposeon. Hata ni dibata dihita sadarion, ima taringot to hataridaan, tohot hajongjongan ni dibata di tengah-tengah ni bangsona. Ipaingot dibata do bangsona marhiti panurirang Habakuk, ala nunga manipil na sida sian lomo ni rohani dibata. Manguli na sida mahiton, rohana sida sadiri. Mandau do bangsona sian dibata, jala mangulahon aka hajahaton, teal rohana manang membusungkan dada. Dang olo mabegi hata ni dibata, kebedang tigur pingolo na sida, di adopan ni dibata. Aka hajahaton ni bangso ni dibata, pakorhon nino rohana sida naso ias dohot hatialon na sida ima angura taon pamunuon panokihon pasombon gana-ganaan manang patung berlapis emas dohot aka hajahaton na asing dibaheni matsaimu madebata tana sida marjea mahamu mariteima dipaingot panurirang Habakuk bangsoi taringot tu hajongjongan ni dibata dot nasa nanang sifat kawan na hamsna ala ni hajahapam hamu akadongan songon bangsona na olo lupa tu dibata itape olo do songoni lupa tu hatta boido ala mangalulina di ketilion manang harta, jabatan, kehormatan, dan lain-lain. Laos alani mandau-dau jala meninggal hon debata. Hauliun ni ketibion perkehaton laos mabahen merakot debata. HP dang olo debata di pangalahon na songoni. Ai parimas do ibana. Debata olu saur holan di pengatongan ni pasoran na badia na somar lauk do. Tibaheni hamua kadongan taluk hita satokin hohom mangrimangi hadirion ni dibata nasun gogo jalan nas marwaso di tengah-tengah ni protidion marhiti lam tatadama dirita nagok kahurangan jalan na ulo mangulahon na lipesian hata ni dibata gi olo mahita mangido asi ni rohana songonima ngolo ni halak partigor na mangolo ala ni parsihohot na marhaposeon. Mangolo mahita di bagasan haposeon. Amen. Sian buku si jahawan si kanup ari di HKBP buku pajonok hamu matu debata.